Issue Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:44. This time check is brought certified world-class quality. Epic sa sarap, epic sa kulit. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa TV, Kinamang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Night Patrol Field Reports. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na buntag panamati, Region Wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 13 minutos. Karong adlaw, Lunes. Balik trabaho, balik eskwela, petsa 25. 30 days before Christmas, 37 days before New Year, Lunes sa mga edisyon sa inyo sining nga palaton tuna sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa ato sining nga news team ato sining correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Ato sa ni matakadulungan oras man sa kagabiyon ang ato sa nga Patrol 2. Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong
Sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat na manamon nga bantayan, kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagab-ihon, anano man, nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mga responder. Back to back sa aton nga piloto, waswas ko numay, ariya lang kon mais. Importante, way lang malisya aksyon, papang Nixon tahong. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mabalita sa National International Monitoring Center sa Action Radio Bacolod. Builog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Ang ato naman sa lima technical partner dito sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri kay IT Expert Sir Elray Dutilios. Of course, dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talokson at Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Nakinanda na inyo sa nagandang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Unang kabayan sa ato siling pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap sa Mangosteen Manggaranon ini sa ginatawag nga antibacterial compounds. Suno ini sa pagtuon. Bangod sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap sang baho sang lawas, ariyo sang baho sa ilok. Naga-suprebla dira sang angsod. Amo na niyang sabat sang inyo angsod, maduga ninyo ginaantos. Gamita ang Dr. Alfred's That's why, sa iyo siya pagpamalaklon, tandaan, Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! ini mga bahay sa atos na pabagad, ginadulungan sa inyo sa libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Opod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang ara din ang opisina sang live medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo mo siya balatian nga napayo. Amo ini ang amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. Mo yung lawas. Pwede ka maka-text, pwede ka maka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes. Opod sa kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D. At tuwi, PA Esteban Building, ara dira, opisina. Sa umaga,
Nahulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Oy, sa pinakalites galakat sang panahon naton, tail end sang cold front ang nag-apekto sa probinsya sang Aurora kag Quezon. Ang Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang magurugalumon nga kalangitan nga may ligwin nga pag-ulan-ulan. Ang kabugusan sa Visayas kag Palawan maka-eksperyensya man sang magulugalumon nga kalangitan nga may ligwin nga pagtupa sang ulan kag pagpulo pa nagoob. Kasarangan tubto mamaskog nga huyop sang hangin. Alin sa naminhan na sidangan ang nag-efekto sa Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan tubto mabalod naman ang kadagatam sa palibot sini. Mahinay, tubto kasarangan ang huyop sang hangin nga nag-efekto sa kabugusan sang Visayas. Na may mahinay, tubtog kasarangan ma'am, nabalod ang kadagatam sa palibot sa niya. Why kita, low pressure area, wala kita bagyo, suno sa pag-asa. Ang weather update na itong ginadulong sa inyo sa kalwan sang Samton Plus Coffee Mix. Sa aton nga pagpangape, dapat hindi lang basta-basta nga kape. Dapat kape nga may 7 times ang vitamin C sang sa orange. Inang kape nga may 4 times calcium sang sa gatas. Kape nga may 4 times vitamin A sang sa carrots. 3 times ang potassium sang sa saging. Kag may 46 ka-types sang antioxidant pa. Santon Plus Coffee Mix. Kafe nga maayo ang benepisyo sa itong alamas. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Importante na ka public service sa tanan-tanan nga mga senior citizens ang Barangay Panukoy. Mga PWD naton may ara kita nga pagtililipon sa mabot nga Nobyembre 30, Sabado inang adlaw. Timprano nga Christmas party sa mga senior citizens kag PWD dira sa gym tililipon kita dira, kita kits kita dira sa Sabado launa sang hapon, no? Sa inyong early Christmas party. Okay? Sa mga purok presidents naton dira sa 25 ka purok sa Barangay Panukoy, palihog lang ko dira paibalo sa inyong mga senior citizens, mga PWD na may early Christmas party kita. May wanton dira sa gym sa Barangay Panukoy again Sabado inang adlaw launa sang hapon. Kita-kits kita dira sa aton early Christmas party. Ayos! Hindi ka man sa ato sa pagpalagag ginadulong sa inyo sa kalwan. Pagkita pala mo sa antioxidant vitamin para sa mata. Hari ng Mighty mata. Mighty Pranawam, katarakman o kon glaucoma. Ibo nga kombinasyon, Tomarta Mighty
kampiyon gid nga kombinasyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa siningamay sa ato, sa Barangay Check ng ato, Sininga Patrol 2, Crossword Patrol, ibalaunta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Lunes naman, kapapalagad sa Action Night Patrol Program. Nagtupa ang ulan, inilanggid nga kagabihon, pero dali man na. Nagdugang sa Kabugnaw, sa palibot sang Dakbanwa, sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aris aksyon dyan diya sa Patrol 2, Crossword Patrol. Dyan, may gabi, dyan, pis kabin. Mayang gabi sa Eric sa tutaran nga makaakson. Karon nga gabi, medyo matulutog na ang ato nga pumana sa palibot sa surat sa nga Bacolod Action Eric no. Do wala ka na makita na rin nga mga bituon sa ton kalangitan karon nga kagabi yun, no? Medyo hindi mo nakadamo ang mga salakyan abi nga nagalambiho sining nga gabi Action Eric. Do kano bra? Do kaligwa sa aton nga mga dalanon sa palibot sang surat. At Lunes kadaan, Lunes kita. Karon nga gabi, tiga pang meso na makamit rin mga lugar pwede namon makatuan. Pwede naman rin namon mabisitahan para makita man nila of course ang presensya sa Radyo Bacolod. Anyway, sa problema ka, so pinamangkutanon kay na kung nagainano kitabi sa lugar nga may kikataon kita kay natin may mga nagbalik na mga daan ang papremyo sang DYE sa Radyo Bacolod nga Oplan Dako raffle promo. Kung Oplan Dako promo action Eric Love. Okay. Raffle Oplan Dako. Kaya mo talaga kita naman kay na damo kay nang nagapinunso kami mo na mamangkot kami na ginaano. Kamo na Oplan Dako. Basta matik ka lang sa Radyo Bacolod. Maaktuhan ka din, no? Matik ang premyo. Pwede ka dan ka, dako sa premyo, 500 ka pesos. Gani. Makunong ko paunay-unay ka lang. Nga pa matik ang sa radyo, may maglabay, drabi nga tagag sa radyo, kag tiyempo, oras, nga may paragtaganay premyo, disgrasya. Kaya madakpan kagidag sa nanek. Pero may premyo, nga grasya. Amo nang mayo dira iya ko sa tanang nga makaksyon nga masamikid nagamonitor diri sa DYE Action Radyo Bacolod. Karon nga gabi sa narek kita diri lapit di lamang sa ton diri ginakamtangan. Pero diri kami sa Burgos Katuslao nga area no. Diri sa Burgos Katuslao nga area action direct. Naga-ubra diri balang mga parol. Ini gagmay na diri nga mga parol ang ginapang ubra nila ya. And may mga simple gid lamang nga mga design magsiling ka gagmay tip do mga tagisalang karuler ang kadakuon na amo di usually yung ila pero may araman sila do lagko nga mga parol o kung may mga Christmas lanterns may mga multiple colors man kapag ka diri sa area sa Dalan Burgos may duwa na diri ka nag-obra no laro diri sa left nag-obrado sila man dulugagmay na diri ila na ang ginapang obra meto madigto ganay sa corner dabla sa idalom sang barangay 9 barangay hall na may nag-idlak mo da kung gabi kay may nag-obra man sang parol action Eric na ang mga paroli damo-damo na gidreyon nga ang damo na gini binakala o karon gabi may nagakadto pag itigani kag nagapamakkalak sa direct mga parol. Pero try to the check no kung kamusta diri ilang baligya na action direct. Karon nga gabi may nagabaligya diri ka parol. May nagaobra man diri. Check diri sa ila. Ay gabi mabaka kang parol ma'am. Kasin mo. Sige, gabisita. Mayroon gabi, mamangkot na kami dito. Naay, aksuradyo, gali. Mamangkot ako na yung prices ng inyong parol. So, usually, ito pila yung gagmay, ang mga mo na yung mga parol. Nang may size 8 namon. Ano pa nung aga? Sizes, pala sa series. Okay. Ang size 8 namon is 500. Tapos, ang size 10, 600. Amo ni siya, pila ni siya? 100. Size 10.
10. Okay. Paano sumabala ng size? Yun na measure? Inches. Inches. Okay, 10 inches isa. Kung 10 inches, this is 600 pesos. May tuga? Oo, meron. Okay, may tuga sa tuga. Ano yung tuga ginagamit? Ano ka tuga ginagamit? Lead? Fluorescent? Fluorescent siya? Hindi, candle bulb. Candle bulb. Talakas ang fluorescent. Fluorescent, may imaw mangkot siya. Gano'n ba ko fluorescent? Ano na balay? Oo, malang saya. Pero line nga color or multi-style nga color, ma'am? Hindi, 5 colors. Line nga color ang fluorescent bulb sa sulod. And then, abali, lang yan? Ang candle bulb. Late na nga, daylight na. Pero... Naghatag siya color, ang cover. Plain lang gali ang color sulod, pero ang cover. Okay, kayo masaksak gali. Hindi ko rin tayo gali. This is size 10. Ang piyak to size 8. Okay, kung magbakal sila mo ng balon nila, size 10 or size 8. Depende Anong sa large? size. Yung mga lag ko, Ang mga mo, may mga design. 300. Nga mas barato na siya, ma'am. Ngayon nasuga. Pero nga mas barato siya. Sama sa kabilog mo. Area 10 siya yung kabilog. Set. Okay, kay set gali. Per set? Per set. Ang isa ka set pila kabilog? Pulo man, pero size 10 man siya. Muna ka nag-600 sa. Okay, clear, para clear. Kung magkanto ka mo din sa... Magsala ako na karoon. Tingnan ko mo mga size 10. Magkanto ka mo din kita, bukli ka Jollibee. Kung magbaka mo, may parol. Ang size 10, nga 10 man kabilog, it's 600 pesos. Meaning ang binilog, daw 60 pesos per piece. Pero wala ka mo kabaligya per piece. Sa simple star lang, wala tuga. Project. Mo pwedeng individual. Pwedeng pero individual. Pero like that one, na may mga colors, is dapat by set gid. Ang individual, dyan wala ka dagko na? Ang individual, anong size na niyo? Ang size 16. The size 16, multiple colors, nga pula, green, tapos may design ng palibot, nga round circle, may reditis, talong, nga green, red. Ano rin pa nawagin na? Ng single star with lights. A single star with lights. Pilas ang single star with lights? 300. 35 lang sa. Mahal. Ito nga, may design ito nga. Okay, may mga ginpang butang-butang mga design. May mga, ito dalawang na may sugan. O sa ito nga nang? Sa ito nga, anong color? Naamuman ng clear white lang. Ano na pang outdoor? Ang color lang sa indoor? Color, cover. Pero yung sila na siya, sa display sa sulod or sa gwa, mas nami? Dami. Itong kung sabihin, no, kami sugat. Sa gwa ko magulan, basa no? Pero kung mag-uulan, mabasa sa sulod? Ay, hindi man, no? Outdoor mo na siya. Pang outdoor mo na. Ay, hindi siya mabasa sa sulod ng suga. Nga pang outdoor, hindi may hara sila galing, hindi basa. Ulan, bisa magulan. Yung salitanan, hindi mabasa. Ang delikado mo naman, mabasa kang mag-ground bla. Dani. Nang may you have big or lagko ng mga stars, sino nag-obra? Mga priso. Priso ng galing at product sa BGMP dire. BGMP sa may Negros Occidental District Jail. Sa Sabunan. So these are products of San Eric, sang mga preso dito sa Negros. Ano na ginalsada yan? Ako nasawa na sa priso. Bali, ano kanila? Ikaw nga baligyan. Pero ano kanila? Wala lang. Ako lang ang din ako baligya. Ginalsada yan Ano sinyo? Ginalsada mo, kikwa mo sa ina. Tapos galinsiyahan mo lang muna. Kikwa mo sila, ginalsada niya lang, Dre. Okay, at least bulig mo doon sa ila, no? At sa Negros Occidental District, District Jail na no? And OTJ and the police. Wala sa palinti nga priso? Pero wala kayo parente nga ara sa pitan. Wala. Mamayo gani kay tis ikaw, yung gabaligya, ginagsa ka lang sa ila. Pero yung salinang, ari made na nila pagkadto bagdulong diri na obra na nila. Pero ginakuha mo lang to. Okay. Mayong gabi, police station number 1 naglabay naman. Mayong gabi. Sir, good evening. Aga monitor. Ano sir? Abi ko sa modyo, mabakal mo ka mo di parol. May taga police station naman. Sir, mayong gabi. Naglabay. Kumusta sir? Okay lang, tawa yung makulot. Wag ito na sir? Wag ito na sir? Wagid. Tawa lang maglibot. Kung sa inyo mo na area, di ba? Mayo. Kita naman ka rin nag-lambiyong. Sige. Hello? Sige sir, thank you.
Pero sa modern sa alveolar sa direct nagalibot karon nga gabi. Pero ano ay nang balikan na doon si nanay. Why mo doon galing siya? Dasulong to sila. Pero nangamot nagko ina mga preso ni Sobra. Pila ni siya? 5,000 pesos na galing dako. At least multiple colors siya. No, lain-lain ni color ang tuga or isa lang ka color. Pero ang nagatag lang lain nga color ang design. Amo na siya. So this 5,000 pesos. Dako naman nga bulig sa mga preso dito. Ano ni nga size? Ano kay Jumbo. Jumbo ang panawag. Jumbo. May pag gamay. Anong gamay? Tagpila? Ang may mini, Pampanga, pero wala na distractable. Lang 1.3. 1.3. Oo. So next year, ang small to punta. Okay. Ng 1.6. 1.6. So, ang pinakabarato is 1.3. For this type, amo nga types ng mga parol. Okay. No, di ba permi ka mo tagabaligya? Dari ko nga, no? Nagabaligya, permi? Oo, ito 4 years. Ilan ka na? Ika 4 years. 4 years. Bunawig na. So far, kumusta ang baligyanay? So last year? Okay, so Mas okay subong, mas damo ka mo, ano. At least kapag doon na sila nga dari galing iya nga product. Kaya actually, dugan na naman ginapakita. Ang iya ka negos Occidental. Kaya may tekla to na Occidental ka mga preso. Kaya kabalo, kaya go bragis sila parol. Di ba mga presoan, may mga contest na parol making, di ba? Correct. Nag-make sila Occidental mga parol nila. Ga-contest sila mo. Usually, dila pa na sa Robinson, ginapang pa-display. Di ba nga tagko nga mga parol. Nang mayara ka mo nang do green na bala nga do ang guay do ano na nga prutas do ganun na ang doslom na bala nga prutas garangan oo ano na yung pinagpila na saya 1-2 mayroon din sa do garangan ang iya design nga green and puti pila 1-2 pero pila kabilog 10 tag 120 each no do bago nga design nila no series man siya, ga-connect man ang iyak sa direct nga mga lights. So, tag 1,200. Damo di mga product ang tagain. May ano pa ganun sa stick na balano na siyang Christmas tree, Christmas parol in a stick. Oo, plus individual man na siya yung prices. Ilan na siya? Depende man sa sizes niya. Okay. Ang pinakagamay niya na is size 14, 200 pesos. And then? Size 16, 250, and 300 sa size 18. Okay. Mga mo na. Pero, usually, Mahal kati ang mga kwanaton da. Ang aton nga mga utol ng mga presyo may arak gila mga islang ginapabaligya da no. Nga kwan nga lanterns dan. Okay. Pero nang concern ako, usually ang ginahatag sila magbayad ka na to tingob na na. Kung hindi ni mabakal balik mo na to na sa ila or imo na gina siya nga product eh. Hindi, dito balik naman sa ila. At least the next year naman pero subong na, may mga reserve na na. Actually, repair. Repair? Oo, last year nila nga bakal, pwede nilang pa-repair din. Ano mo na? Oo, nalon dito ka repair. Basta ikaw sa imo lang sila na bakal? Hindi nila na bakal, hindi sa akon, gina-repair namin. Okay, basta ibalik to sa ila, i-repair kita na nila. Mayo ganyan, for how long pwede sila ka-repair? Every year, pwede nila mapa-repair? Mabayad mo na sila ya? Ang iyang parol is 7 years na. Oo, gina-repair yan lang. Okay. Pero kada pa-repair mabayad siya. Ilang bayad? Depende sa kupa. Depende sa kupa? Depende sa punte. Kasi kinasaligan na nila, no? Every time, rin lang sila ka-repair. Ang isa naka-sorry, 7 years na nga parol niya. Pero may lang kada to. Every year, ginapa-repair niya lang. Ginapa-islan niya color, ginapa-islan niya kung anong gusto yung design. Okay. Mayo gali na. Pwede gali ma-change. Isa ng candle bulb. Okay. Mayo, no? Good idea. Mayang gabi. Ang apige gali sa mama. Sige, thank you. Thank you. Sino kung magkado sila pangitaon? Tata. Ano oras ka mag-open, Dere? 7 a.m. to usually 12 or 1 o'clock p.m. Depende. Kung gabi magbakal, makita nila ang design. Sige, thank you. Thank you, guys. Enjoy pa. Mayang gabi. Salamat. Action erect diri sa may area, sa may Dalan Burgos, no? Diri lang man gali labit diri nga kanegos Occidental District Jail nga mga obra maestra, no? Mayo diri kay tinabalan sa to mga kagson.
lain-lain nga mga sizes, lain-lain nga mga design sa mga parol, ang mahimo nila diri mabakal. Kung gabi ka magbakal, makita mo gid mo kung anong itsura, kung anong kataho, mabisang parol, anong piliyo nimo, anong mas fit, anong mas suitable dira si mga balay at sa direct, no? Compared kung tulad yung plano, kung naaga ka magbakal, hindi mo gin makitaan kung ano gid sa katahom kung gabi. Kaya kita kinabanan mga Muslim, especially may mga suga, gabi mo na yung ginapakita, ba? Kung gabi na mas maayo na makita mo gid kung ano nga itsura yung ginagsaramik na. At least, dali sa ito mga aksyon ha, andun sila mga lagko, may mga jumbo size, worth 5,000 pesos. Pero, namin dali sa ila, kaya it's good for repair. No, miski, gusto every year, pabalik-balik mo, mabayad ka lang galing pang pa-repair ni mo, drag sa direct, para may magamit man sila, no? May pabakal man sila sa mga kinanglanon dira nga mga materyales sa ilang pag-obra action direct. Nami man na. Gani mayo magani kay at least full dito sa mga preso sa negosyo sa District Jail. I think ang in charge na Jail Inspector Norberto Mesiano. Ang isa man ka avid listeners ng DYEZ Action Radyo Bacolod. Mga kaksyon, ano mo na pero sitwasyon sa balibo sa Radyo Bacolod karon gid lamang gabi na dapat dito patayan nga balita diri mahal sa ato pagpangalakad. Mga balita magikan diri sa kapulisan. Isa ka man nagbaligyan Lanson arestado sa bypass operation sa police station number 8 karon gid lamang gabi. Detali sa Rikiman Pamagsyon balik na mapatihan sa mga pagpangalagad sa aksyon night patrol. And naman gabi lang kayo na puto naton sa area bala sa bayba si Kagawad Peter Noble. Kasi ang nag-abot nakibot dito may Reyna nga nag-abot. Sino? Si Kapitan Bebeng Noble. Lagi si Kap Bebe nag-abot? Lagi na sa bypass operation ng Sanerek. Okay. Totoo sa gina, mga kagawad, kay iba na tumanto kay na sa lugar gid mismo, no? Kay si Kap Bibing, naara gitong i-present sa gina. Napangayuan pa sa bulig, sa madakpan. Ang anak ko, no? Basta na mga buligi, kung ay kala, hindi sa kaparangay Panokoy, ang Sanerek. Nangalit-alit lang to sa Panokoy, kita Vista Alegre to saya. Diyan, man, no? Titig to po siya nagsapo. Ano na kasong tandaan may isang kamarason sa pagtugas sa malatian sa tanlawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tanlawas ini may dako nga papel sa paguba sa aton immune function. Ano man dapat nato imuhon para mas kagong tagpasan nyo gon ang inyo immune function paagi sa adlaw-adlaw nga kalidad, kagarantisado nga solusyon agad aton regular nga mapagpa ang nagatipon nga higko sa aton lawas. Super Fiber sing parang aprobado sang FDA Philippines. Ganun pa sa mag-aksyon, magbakal na sang botika lakip na dali naman sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa JAS 7 Building. Danan Lagsona, sulad sang Bacolod. Rekta dali sa patrol, taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Ulas sa sa Action sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon John Diaz sa Third Habit Observation Report live sa Patrol 2 balikata sa Aksyon John Diaz sa duga sa Aksyon Balita sa balik niya sa nga pagpangalagad. Observation Report na Aksyon John Diaz kinadulong sa inyo sa karawan sang pata nga mag-detoxify o galiya pagtumar sa gatinlo sa aton sila nga dugo, nagasili sa aton sila mga impurities kag toxin sa aton atay. Ini man na nagabulig panubo sa nga blood sugar, bangod sa organic compound nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa mataas ang kolesterol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila sa kay retired Police Colonel Placido Hintoleyo and family. Nagamonitor sa to sila nga live streaming ang maman si Toto Samuel Armita dira sa Pasig. Wow, nagapaurok-urok siya. Good evening, my beloved Kaaksyones Bacolod. Oy, halina nga pa namin kay Manong Edwin Pineda. No? Sa kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Mayon na nga pagpaurok-urok kag pamati sa aksyon.
Night Patrol Program. Si Engineer Nonoy Galunan, kag si Ma'am Julie Hamandre, sang All Sector Industrial Sales kabangkaran, uy monitoro sa Facebook page naton sa aton nga live streaming. Salamat kay Engineer Nonoy Galunan, kag kay Ma'am Julie Hamandre. Kay Toto Homer Kahipo, paring Peter Cedric Awiro, kay Inday Pam, kay Kumari Cherry, maayo lang dira kapag paurok-urok. Christian Taxi, membro sang OTTG, si Toto Eddie Recaport, baw ara man siya ho. Nagapaurok-urok siya. Ara man si Toto Maymar Fernandez Estrella, ang Vice President sang OTTG. Natamyay lang pamilya dira sa Banwasang Binalbagan. Sa kay Jimboy Similiano paguntalan da, may lang nga pagpaurok-urok ha. Dara sa Minuyan Morsya, gamonitor man si Toto Philip Laurente, si Madam Judy Villarus. Mayong gabi dara sa imo, kay classmate ko Rolly Villarus. Gapaurok-urok din siya. Si Miller Sikinya Cañete and family, dara sa Panokoy, nagapamati gid sa aton. Si Mami Elsa Berry, si Brad G. Dilag, Toto Buknoy, Josel Veri, gapaurok-urok yun. Kami ako mandira si Maylin Paidan, ang halin kay Archie Paidan, nagapaurok-urok yun siya. Dara sa mga taga-Sipalay, naginatamya ka mo ni Best John Piliones, nga ara ka monitor sa NCR. Paurok-urokin siya ho. Sa Doha, Qatar, gamonitor man sa aton si Mildred Herdon Tahonera. Salamat gid. Tamya ko dara ang mga taga Magalion, Paguntalan na family, sa Bulat Isabela, pamilya Espanyola, sa Guapa Koda nga nagapamati Soset Espanyola, alin kay Jimboy Similiano Paguntalan sang Marikina. Si Evelyn Manyoso Rico sa Katendans lang, si Chris Chabuso, damo sa kuno pariente diri sa Pilipinas, siling ni Ceres Chabuso. Christy Aribalo and family, Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, Manine Rimo Clarita Tampipi and family, para sa Gardenville sa Division Barangay Tangog. Kay Nanay Ramona Kahuraw, kay Leia, panami alin kay Teresita Orita Kahuraw, no? Kamusta rin ang mga familia Maringgan sa Barangay Camp Clark, Isabela, at Barangay Amin, Isabela. Maayo na pamati, listening from Pasig City, Samantha Nicole Mondeya. Mga taga CSU, Civil Security Unit sa Carlota, gamonitor gid sa aton, siling ni Agostino Lidesma. Sa Hiligaran, pamilya Iwayan, Romulo Iwayan, Lovely Joy Iwayan, Jackie Lo Iwayan, Ralph Lauren Iwayan. Alin kay Nimya Ngipin Iwayan. Ang iban, karon naman kay mahina ang kalaban. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. I-check na naman report na gikan sa ato sa mga correspondent on the report live gikan sa Ronald Records. Naka-standby sa number 2 si Action Roger Gotin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Roger! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. May gabi nila kay Kagawad Joffred sa Pantag, kay Kapitan Chad Feria, gamonitor taran sa Barangay Robles, La Castellana. Action Roger, may gabi. Kami na Action Roger. Yes, Action Direct. Good evening. Good evening, sir. How are you? How are you, Action Roger? I'm so very, very, very fine. Okay, where's the shrimp of Andy Pensor? Right.
The crab of as defensor. Ayo di purma. Sila ni Andy Pinsan niya pa English pa siya si Roger. Kung ano naon niya kay ginapromisahan niya ko sang ato kasako pasayan. Ano niya wala man tupa si Roger no na kung ko si Roger. Sini ko si Roger pa ya. Sini action an. Sini action an si action Roger to wala giya tupa ano ni ko ah. Si action Roger pa ya. Mayo ko ng mga kilala na si Roger kasi malaban tupa ko si Roger wala yan wala ko tupa niya. Belum ka gaulat mo tiya timing. Ha? Gaulat mo tiya timing. Ti usul ni anyo ko dugay na promisa sa ako sang nakasag kung saya to may kasi mo. Kung ara ng timing ga tupa mo na. Sila niya baka dugay pa na sin di gyud tong bulan na amba ko siya. Ali ko si Roger ya nga why niya tupa siya si Roger ya. May ko nang iba na mga tagir si Roger ka tupa po siya ya why na yan layo ni. Layo tupa niya. Sila ko galing sa iya. Oo. Sila ko sa iyaan, sila niya kay nagapromisa lagu kuno. Oo. Ya, kabalon mo ko nang way maginatupa, sila ko don't say finishing. Yan ano na, sila ko wag kang magsalita ng tapos. Correct. Kay ever since lahat na salita tapos na yun. In other words, sugid lang na ya sugid. Ay, kasadya. Ako ng English, sang wag kang magsalita ng patapos. Yes. Don't say finishing. Yeah. Or else, you will be finishing. Hindi naman ang tirada to. Ayo. Kasi kaalaman si Ian mo. Ganin niya grabing English action. Niya grabing tirada nga English action Roger. Ko balo kasi action Roger talaga sa nakabuhi English mo. Gakwa mo siya kakadlaw. Gayuhom. Gayuhom man siya. Si Ian sa akon nga. Wala lang English anay. Understand? Ay, Berti, no? Kasi kaya wala kang isa, malingaw mo ko ni Kayan, kaya na-remind niya ka bilang, may blakon, magsiling siya nga. Sino pa na ma-report? Gano'n na ako siya, no? Tawag na, text na! Ay. Kaya gusto niya, may mag-signify, gid mo? Gani. Okay, para bilang at kabalo na siya kung ano ang iya masining mga action bala. Correct. Okay, pa matigilis mo siya ito to Albic Boy Hinulan. So, di na sa? Bata di siya ngamon nga city councilor wa. Gapa matigilis. Sa Facebook live sa subong. Tuod ka Hinulan? Si Toto Albic Boy Hinulan. Toto Albic, may gabida tiway kita da. Wag ito da, Toto Albic? Ara. Nyanyara, matik niya. Ati. Ano mga tirada da? Toto Albic, nilinig da. Galiwan. Wat ko na ya. Ay, abro Toto Albic, kung siya, panglista niya sa mga subong balang Disyembre. Oo. Panglista na siya, bisan ginagmay lang, may arag na yan. Panglista ka man da, wat pa. Si Toto Albic, hindi naman natin si Mila. Ano ko lako, natin si Nigeria. Sigurado na yan. Dugang lang na to siya. Sa direk, kaya kira planis ako na, kaya ako lang mabalo. Napiyo ka ba? Hindi ka sigurado kay sa ako mga dalo mo pa ko na. Imo na lang na. Ayo di purma. Imo na na Roger. Dalo mo pa ko ba? Basta ka pamatay sa Toto Albic subong matik. Toto Albic, good evening da. Good evening sa iya. Ayo ka lang da, kag ayuhi si Roger, no? Kay si Roger makabulig na si mo sa ulihi, no? Okay, si Toto Albic ya, mabituligon ya, ganito nga classmate nga rasulod sa BGNPO. Padala sulat sa ko to, padala sulat tong classmate mo, nya gani man classmate ko na plangga ko na bisara sa BGNP ya. Okay. Ate kantuan niya ikuno to. Masitahan niya. Pagkatuya gali sa tabuan di pagkatuya gali wala man ko to sulod kay kada sa bando ko sulod mo. Okay. Okay, kung tabuan kami upda na ito, ate sigurado makatakilid kit siya. Laban. Matik na ya. Basta hindi na niya pag isindiho niya, kabalo na siya. Ikaw pa ya. Educated ba?
Naidukar man mong. basta tao naidukar. Sigurado na iya. Pero yung mga dahanang knowledge and wisdom sini. Gali ka? Pagkabalo yan na yung ara si Action Roger ka. Sala-sala yun? Why na iban nga para makapangamigo tama yung kay Action Roger. Wow. Aryo. Puerte. Abot siya lagi kiliti mo Nawawya, matama. Mati. Kapaya. Sa bagay. Siling ba na gani kung nag-inom ka soft drinks, kung nila gasto, ay magasakitan siyan, kay man, nipis ang tinae, pero damo lang na Laban. Congratulate again si Police Major Roberto Sito, duly promoted as Police Lieutenant Colonel. Siya? Oo, ba? May tuning na ginistan na gidugangan ng kwanto ng sa kanyan ba? Abaga bla? Abaga, ya. Drawing na, drawing. Ano na gani? Ang patches ano na? Ang iya nga daw ko na. Isa pa lang? Isa pa lang, oo. Hindi man na-star kete, hindi man siya general mo. Gani. Pero basta Lieutenant Colonel, sa Colonel. Lieutenant Colonel, duha. Bati, very good. Duha na di ka, ti Police. Saan niya napaduguan na? Amot kung saan siya mapa. Duguan ka, ito sa GNG, diyo. Direya paduguan. Teka, balwat siya ka, ma-celebrate man ko, no? Dire sa GNG, oh. Gari sa GNG, no? Sus, damo ko di pilihan. Basi kung madayon ginay. Ang balasan, mo sir, ito, i-promote ka naman, paduguin, ang imo na nga pagkakarni ka, basi may mga sabid-sabid, blaw. Para makuha siya na sabid-sabid, dito ka padugo sa GNG, oh. Resto bar, kay sigurado, mga sabid-sabid, kakas ginaya. Kaya sabid-sabid daw, kita lang papubut-butan. Ate, amo kita Lulinggo doon na sa birahon ka kamangyan, bla. Abalasal mo, hindi pa duguan sa pakulo doon. Hindi pa abala si Colonel, si Colonel Mansuito, nga pa duguan yan ang pagka-Colonel. Di ba kwan siya, way na pabalo ko din ang ginyo. Oo. Pero sa linga to, kay kung nag-interview ko sa Liga Ratlaw. Oo. Arte siya kay Marlo Bibuso to, kung ano lang planos to. Oo. Pagkatapos sila ate si interview ko kay basi malipat bla ko wala ko balo bla. Hindi ko sir. Police Lieutenant Colonel na kon sila niya Police Major pa lang. Pero daw ka ko daw pati ko to Police Lieutenant Colonel niya way pa. Pero kita ko sa Facebook kay now. Yung pati na ang iba ng mga pulis nga mga kumpare ko na promote sila. Actually, damo na promote ito bago ito kung timplano nga pamaskwa para sila. Gani man, o Mayo man, o. Muna gani siling mo nga ti, mapadugo-dugo man siya. Oo, yung padugo-dugoan yung gani na, para nga Mayo. Di ka na ko ito gani isa nga na-promote man si Kwanbla, si Police, na siya Executive Master Sergeant na nanugan ni Leonoras nga babae, kadwa ni Leonoras mag-asawa mo. Pero ang asawa niya, pati kinasing promote. Ay, gali. Ang bana niya daw, pigaw-pigaw ang promosyon niya. Hina-hina. Mahina. Pero ang baye, pati mag-promote, isling kumam, pa-ice cream ka naman. Wow. Para maburubugnawan, bibig ka. Tete. Ito ka, yung malang to siya. Ti kabay pa nga, mapadugo-dugo itong sila, no? Para mamatikaan man blaw. Oo, ay part na sang blessing. Muna ganit share your blessing. Kaya expression na siya sang natawag nga gratitude. Yes. Balo ka, kung magsili ka expression sang gratitude, ang kalipay mo blang at na-achieve mo na kag na sili ko gali sa ila, sili ko very appreciated, gin ka deserving, ginis lang nga nagbaton. Nagati ka mga mapisan man. Tingal to man lang diriya, tungod siya ipakita man lang at magkatilaw-bilawan. Nabaw! Report action na rin kata. Damahuya man taba. Madyan na naman ta na karobra na mo. Amo, gid. Dirita sa balita.
Balita ta. Okay. Mga balita nato aksiyonere kabadoro masinimotiro gi-release ito gi-report naton kay ina nga nagtugas ang panggamo sa sunod mismo sang chapel. O konsibahan dira sa bahin sang Barangay Mabini sa siyudad sang Cadiz. Ini ang persona nga sa diin gin responderan sa barangay tanong matapos gin reklamo sang gireklamo sa pinaman ka mga pumuluyo bala sa may sitio Makasayang, Barangay Mabini, Siyudad sa Cadiz. Ang complainant sinimo Sanday Eden Sanchez ang suspect ngayon nga gindakop amo si Rodrigo Ingasca. 36 anyos ng edad nga sa diin nagtugas sa pagbaoy sa sunod sa chapel. Kag natabo ining insidente mga alas 5:10 ang takna sang hapon kahapon, pero sa prison ni siya, pero ang report naman subong gid lamang hapon nga kay nag-report diri sunod sa balita nga ato namaton nga pagapailan gid sa kaso sang barangay Tanod nga nagdakop sa iya bangod man sing natawag nga direct assault in person of authority. So, ang natabo, aksiyonere, kati subong na basana to sa blatter, nga gin-release ni siya after sa prescribed hour of detention. So, wala man sang kaso, gin-file batok sa iya. So, bangod sang natawag nga reglementary period, din siya ang gin-release mga alas 12, takna, sinigid lamang nga udto. So, in good physical kondisyon. Ate, mayo kay way sa file ang kaso, kay man nakuhaan siya sa mga 7 ka pulgada nga katason, o kung kalabaon sang armas nga patalom, saya mismo sini nga hawak sang matabo ang pag-responder sa mga barangay Tanod sa baga. Palambot man sang reklamo ang mga pinakapumuluyo sa may sitio Makasayang, Barangay Mabini, kapag katapos ki-endorse nga persona diri sa talatapan sang kapulisan. Tapila paginaton ka mga balita, ginreklamo sang ginprecord sa isa kaamay ang natabo sa iya sining bata nga matapos siya sakay sa single motorcycle sa isa ka intersection ginlampusan ini isang bato sang duwa tanan ka mga persona. Mga alas 11:14 takna sinigid lamang nga aga ginprecord ni Norberto Cardinal E. Fernandez, 55 anyos ng edad, may asawa, kag isa ini ka tricycle driver nga pumuloy sa Purok Tunay sa Barangay Sicaba, siyudad sang Cadiz. Sa iya siningagin aligar sa talatapan sa kapulisan nga ginbato naman sa Police Officer in Duty nga si Police Staff Sergeant Robert Ocon Albert Alba. Sa iya aligasyon sa tagreklamo nga ang iya sininga bata mga alas 9 takna sa gabi, dinarikdan gid lamang nga gabi ni si William A. Cardinal, 29 anyos ng edad, samtang nagasakay sa iya sining single nga motorsiklo nga travel halin sa balay sa iya sining ugangan, papauli na kuntani sa ila sining pulihan sa Purok Kawilihan sa Barangay Sicaba. Ini siya gidblakan pagabot sa isa ka intersection sang duwa tanan ka mga persona nga gin-mention man diri. Daligid lang ang mga pangalan sining mga persona mo sa Janre Gardose kag Wilbert Gardose na mga maglulutod nga sa diin naglampos ang bato sa sining persona sa kay William A. Cardinal nga nagatuga naman sang pagkapilas sa iya sining likod kag inisya ang nahulog sa duta matapos nga nagasakay siya sa single motorcycle sa inisya ang ginpukol sa bato. Ano ka mga persona nga gin-mention ang pagkatapos nahulog ini si William A. Cardinal ang nagkastigo pa sa iya, jointly mauled, no? Gimosilingog gipulihan siya sa pagkastigo nga nakagkon siya sa dugang pagin nga kasakitan sa nakalilain nga bayan sa sining lawas nga sa diin nagdangat ini sa bulolngan agod nga mapa-check up man kaya siniginabatya. Ginparecord ini para man sa mga legal action sang sining tagreklamo na patuhoy sa iya sining bata action Erika. So far, medyo matulotaway man ang syudad sang Cadiz karon nga gabi, kabay pa nga mangin padayon lang
nga mangimataway nagalibot ang mga katapo sa kapulisan sakay sa patrol sa ila sini nga padayon kag consistent nga police visibility patrol action ereka. Dire sa palibot subong sini daw gato pa ang ulan. Pero sa among temprano pa nag-ulan di. Okay na. Mo temprano pa. Te subong di sa amon daw hindi magidya molubas ko ga pero te way man taya sang sa mga tigulang pa anunsyo sang bagyo. Kaya ba te matulot way man subong yang aton nga Philippine Area of Responsibility. Liwat nato nga tamyaw si Kap Madali Diaz kag Mr. Jonathan Diaz preparado na. Ara na. Ang ara na automatic na eh. Do 5 sako. Kiri ginang katapat sana kiri. Gari kiri. Toto Jewel kay nay basang ko pumati man saton. Ang lato do anom. Aba, berte 12 na. 12 na. Kuara ibo. 16 na. Ara ibo Pasko nga galing kasi ba? ko ining lawagon ko isa mabuhi gi sinako kus ni. Awa. Sinunoy manggubat di buhi sinako kus ni. May kay pagpumati danoy may gabi. Kag sa kay police Kernel Calixto Mabugat kay ga pamati gisaton. Good. Te subong nga gabi pamati gid siya. Diri man sa sunod sa kani sa amigo naton Glenn Javier. Kay naga paurok-urok gid siya kituto apil pa kumo si Parinonoy de Peria nga muman siya kay amigo naton Iberdata diri sa may Villa Beach. Sa Power Dream Cycle Parts naga pamati sila ni Toto Jules Ributon. Miguelando Macruya karon mga gabi kaga dira man sa punta tay retired SPO4 Lando Alvarez nga naga pamati man aksyon erek mayong gabi. Mga balita gikan sa Syudad Sangkadis una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. There you have it, live report sa Northern Negros. Ato sa kakati sa PNP Correction na Police Report na Aksyon na Roger Gotib. Ginadulong sa inyo sa ang sinad na may anti-wrinkles pa. Sa pagkulinot sang panit, tugas ang stress. Affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alin sa report na Aksyon Roger Gotib sa rawat na report ng Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 1, Aksyon Percival Villamor sa report. First, may kabibis kawin. Mayong gabi, aksyon na rin subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol at traffic accident nga nagtranspire sa Purok DC 8, Barangay Lagranga, Lacarruta City. Involved diri ang isa ka motorsiklo nga ginamaniyo ni Rodel Abelardo I. Mampil, 29 anyos, pumuluyo sa Felicidad, Barangay Hagimet, Lacarruta City. Ang biktima nga sa panabungguan sang single nga motor ginkilala sa kay Ruda Octavio E. Medella, 45 anyos, may bana, pumuluyo sa nga Barangay Cancilayan, Murcia, Negros Occidental. Kag si Judria Kiana Gayuma Alit, isa ka tuigang pagidaron. Sa initial sang investigation sang traffic police, samtang nagadalagan ang Kawasaki na motorsiklo nga nag-alin sa Barangay Lagranga proper pakadto sa Barangay Hagimet, ini siya may direksyon sa west to east nga nagadalagan ang motor. Sa hinali lang ang ining driver nag-lost control kag nagdiretso dito sa duwa nga naga-standby sa kilid sang dalan
kag ini sila nagbungguan. Kag natumba ini ang motor kag ang mga biktima sini. Kag ginkuha sang rescue unit sang Lacarluta kag gindala sa Don Salvador District Hospital diri sa siyudad sang Lacarluta. Apang ini si Ruda Octavio Accioneric gin-refer sa Bacolod City Hospital kag gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Ang kaso karon ara karon sa Traffic Division sang Lacarluta Police Station. Para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Aksyon na Percival Villamor sa imo siling report ang balita ng Aksyon na Percival Villamor. Ginadalawang nga yerba sa panuot kag panalakit isa kapahid dula ang sakit. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Ginatay matadra ang mga Agrocom Security Force, nagapamati sa Action Night Patrol, Jerry Pedrajas, Jojo Giharo, James Bibanco, Ronald Policarpio, Greg Perdigen, Marcelo de la Cruz, Alfredo Kiko, assign sa Santa Clara, panamihang kay Restman Civilio. Kagawad Jofred Chapanta, Kakapitan Chad Feria sa Barangay Robles, La Castillana, kamonitor gisaton si Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr. upod sang pakaisaya kamonitor man sa ato sila nga pagpangalagad sa kaymigo ko nila Armando Arquio Pasko ko ng signal sa Barangay Bito Sagay switch on sa Escalante City 21 ka Barangay Ari diri sa plaza okay nami. Nagkabidala kami Goku Armando, RQ and family sa Barangay Bito, Siyudad sang Sagay. Kami ako dira si Narsing kag Mrs. Milagros sang Purok Pasiredyahon, Pahanokoy, Kagawad Waigitada, Ara Limning ng dastanan nga nagapamati labi nagid sa akon utod nga si Nonoy Floren kag Fanny Lamata Hidukos sang Bantayan, Kabangkala. Ayos. Ya paurok-urok kid, no? Si Maninoy Maik, si Maninoy Chari Salvacion, Kalota, nagapaurok-urok man, pamati, ha? To all Rams, Guardians, maga-celebrate din sa ika-30th anniversary ang RAM kag second gathering sang United Guardians Brotherhood Incorporated sa December 1, Domingo inang adlaw, alas 9 sang aga hasta alas 4 sang hapon sa gym sang SP Village. May mga guest halin sa Manila. Nagapaybalo halin kay Chairman National Federation Mr. Retired SPO Rex Mustang Noble, alam kay Sir Dafay kay Toto Ricky Taho ang pagpahibalo. Ayos! May gabi dira sa Magalion, grupo ko Boylogan Brotherhood, alin kay Mike John Seva. Nawagan namon kung sino man nakakita kay Terence Tapalia, missing na siya kagapon at kasubong manager sa Orient Fuel Alihis. Okay. Siling ni Elmer Monteroyo. Sa kay Arla Di Maalaw, gamonitor sa ba puerti busog isa sa kwan sa Vikings.
Ang pamilya ko sa Valladolid, pamilya Cagayanan, Galon, Hilarso, Malapitan. Sa balay kay Tiyay Rosing, Liberty, Malapitan, Romar, Alan Arivalo. Alin kay Day Christy Arivalo. Classmate Marley Dolido Magallanes, happy listening. Sa kay Jenny Solgor and family. Sa kay Eli Guerrero, may gabigid. Sa Pings Carwas. Ang gabi sa mga taga Pings Carwas, alin kay Master. Ayos. Lorna Diligencia, happy listening. May lang nga pagpaurok-urok. Toto alin sa Masbil, Barangay Kubay. Mga angels ko, si AJ, si Joy Joy, si Linlin, si Tatay Moroy, kag Nanay Letty, Mama Idna Lapar. Alin ang panamyaw kay Alin Traspurto. Happy birthday lang sa anak mo, Action Eric. Salamat gid. Pamilya Isolgon, nung Michael Duran. Welcome home, Tatay Tony Isolgon. Classmate Romel Pagsubiron. Thanks, Babes, Mango Stand, Bangga Julia, Valladolid. Alin kay Jane Hisulgon. Monitor sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, si Larry Tinorio. Jam Jam, may gabi nila kay Jam Jam, sa kay Eden Pearl Malata Mendez, sa kay Michael Di Chuza, sa kay Albic Poy Hinulan. Niya may araksyon ni Rika Uga. Si Albic Poy Hinulan. Masih natamya guro pero miniyak sa Roger ay. Hello, Langda Kasa Plasti Hintolaya, kay Ginny Solgon. Narisa Ruiz Ilare, nagapaurok-urok man. Edith Janson Binuman, nanay ni Police Captain Wilfredo Binuman, Junior Hepe, sa IBI Megaron, naga-monitor man sa ato. No? Jan Langusta, Jude Galis Makawiwili, Gida Saudi Arabia, si Samson Alberio, Ernesto Paul Pareño, Rose Napaton, good evening kay Papa Joe Napaton. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, si Juliet de la Pilis, si Idol Kagawad Peter Maymay Noble, happy listening. Maman sa kay retired SPO to Rex Noble and family, sa kay Junior JR Noble family, nagapamatigid Kapitan Bibing Noble da, mga kagawads kong kopdanan, sa kay Tutong Noble, happy listening man. Tiyoy Laboy, kapamati sa imo diri sa La Carlota, aling kay Cathy Verne. Ilo lang Manang Yuli Malien, alin kay Jane Hisolgon, nagapamatigid siya. Paring Amik Garceñego, naga-monitor man, dira sa London. Paring kinalo sa guys sa Tokyo, Japan. Engineer Arthur Normandy and family sa Barangay Takuling. Jojo Arturo Solano Santander. Miraflores Cagcuales, family sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Gamon ito sa may Kamingawan, Kabangkalan City, si Lucia Saramusing Miranda. Kay Madam Casperos Pisong, happy listening. Barangay Balabag, La Carlota City, may gabi dira, halin kay Rock Estilioso. Sa kay Toto Jonathan Bea. Kami ako dira, pamilya ko sa RSB, La Carlota City, wala kita da. Halin kay Lawin Villa Ispi. Ara, Marlon Cuba Peña, happy listening, Pamilya Bea sa Barangay Forsipalay City, ang panamilang kay Jonathan Bia. Mga friends ko dira sa Diocese of Bacolod, hay lang gali sa ilani Camarcha family, Medyo Dia family, kag Gamala family, alin kay Cathcat Paredes.
Kay Marlon Cubapenya, again, may happy listening. Kami ako na si Choy Bugok, Malapitan. Rin kay Marvin Villanueva, Malapitan, Higonia. Hacienda Elvera, Barangay Andres Bonifacio, Cadiz City. Pamilya Magbanwa, Lutero, Umawan, Iskandilor. From Norway, Lynn Leonso. Kay Nelson Silverio Mangilan Jr. Brillantes family, Lenny Agustin sang Lagasan, Bago City. Lula Consing Doria sang Purok Marang, Mandalagan. Jack Balaan Birador ang Panamya. Heaven Raymond Kalipan Balyao. Aning Panokoy at Tamyaw lang pamilya Sopyo kag Idhar. Labi na gid kay Kier Idhar. Aling kay Dominic Ann Pagonsan Tingson. Allen Fernandez Garancial. Rowena Doronela Noble. Lights Kadayday Eugenio. Kay Rolando Magbanwa from Rodelin Magbanwa sa Norway. Paris, France. Ara gamonitor sa ito si Nelly Gavino. Sa Handumanan, gamonitor man si Marites Soplico. Nag-slim kanong idol. Sigla mong kuba. Siling ni Happy, Teodosio Hilarso. Enting Biboso, J.M. Baikin, Edri Ferrares Espartero, Mr. and Mrs. Lelebet Niña and family, Ceres Chabuso, paurok-urok isa. Kay classmate, kay Comarita Rowena Jopinis Bakiano. Monitor gid Philip Laurente, Ryan Bailin Benson, paurok-urok isa. Happy birthday sa akong nga palangga nga anak kali kay Inday Nore Kalay Magbanwa, no? Inday Nore Kalay Magbanwa, happy birthday. More life, good health. Then sa ako, nanin kay Mama Nona, dan pamilya Di Maala. Monet Trans, may nga bidra sa imo. Sakay Monet Trans, gamon si Liling Needs Galio. Ba si Liling Kwan. Liling uwi banda kasi pare ko dira lito uwi banda. Kamusta dira si Ihada Janil, si Ihado da. Si Ojor Limor tanan ako nga idolo aga monitor man. Hindi man kompleto nga bila kundi sila ka kwan sila ka pa urok-urok pamati. Sa aksyon Night Patrol. Mayo porma mo pariludi. Sutil gini si kagawad Peter Lodi may nobli mo. Mahuya man taba. Nong ari lang kami diri kas ni. Upod mo sa paurok-urok Ramonito Yanson Binay. Amon piloto kag sa amon tisoy nga reporter Marcian Moico. Halin sa tisoy nga cameraman sa ABS-CBN Jefferson Locasan. Ay pertiyo. Sakay Miller Sikinya Kanyete family da happy listening kita. Pamati gid sa atong sininga pagpangalagad. Balik kita sa arig limi panamyaw ko si Nanay Edith Janson Binuman. May gabi lang kay Nanay Alma sa Libertad South Public Market, Bacolod City. Kaparok-orok aling kay Manang Edith Janson Binuman. Namya ko lang sila ni Tatay Tony, kag Nanay Edith Riporas, sa Banwa Valladolid, aling kay Monetrans. Toto Errol Cordero Alyangan. Check attendance lang. Balik kita pagkatapos lang sa ito sa importante kami balos, si Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa United Arab Emirates, kaya monitor man sa ito, no? Mr. and Mrs. Lonsky Didulo. Ari naging resulta sa loto, 655.
Jackpot prize, oras man nakakuha 31.4 million pesos. Resulta 655, 33, 36, 7, 28, 38, 8. Again, 33, 36, 7, 28, 38, 8. Ang sa 645 naman yung resulta, jackpot prize, wala siya nakakuha 9.5 million pesos. Resulta 5, 27, 12, 24, 23, 41. Again, 5, 27, 12, 24, 23, 41. Magabalik kita, Action Night Patrol. Katapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa Bulacan Action Night Patrol program. Happy listening nila kay Albert Anchado Kaluoy. Again, happy listening nila kay Tony Riporas. Tatay Tony Riporas, Nanay Edith Riporas, sa Guabanwa, Valladolid, halin kay Monet Riporas, ng Saudi Arabia, Riyadh. Ayos, sige. Balikanta ito sa Liga Patrol 2. Kurso Patrol, balikanta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa Aksyon John Diaz, sa balik report sa John Tiscamak. Valor 15,000 pesos nga ginasuspetsyon sa Cebu ang na-recover naman sa mga kapulisan sa Police Station No. 8 sila bypass operation nga ginpatigayon. Ligid lamang nga gabi dira naman sa Tubangokon entrance gid mismo sa isa ka subdivision Dalan Araneta Barangay Pahanukoy trad sang Bacolod. Ang nadagpan yung kilala kay John Mark Flores, 30 ang edad, pamilyado, residente ini isang proktore Barangay Vista Alegre, Sarada naman sang Bacolod. Sunod rin kayo sa ito niya interview, Police Major Charles Sever. Okay, go ahead. Charles Sever nga epesang police station na number 8. Nga ini nga si Flores Accionaric ang nagabaligya lamang dira no sa nga legal nga droga kung kaisa sa area sang police station number 8. Apang ini sang ginitudlo man sa pila ka man kanadakpan na sadto sa mga kapulisan pati Clementina sa mga operatiba sang police station number 8. Maning source ko na ginabakla nila sang illegal nga droga. Ginayon ang gigin ka sa bypass operation batok diri kay Flores kakaina cover gikan siya pagsusun kag kontrol limatanan ka masasay ang ginasuspetsuan sa Cebu. Isa kompreso sa kustudiya sa police station number 8 para sa nagkakaigo naman nga disposisyon. Nadugang pagiging nga balita, ining isa ka 40 oras
isa ini sa 43 anyos nga lalaki kilala si Charles Armenta. Charles Armenta, residente ini kung tumandok sang barangay ni Yugan, sunod sang Tagaytay. Isa ang napreso pag naman sa service ang warrant of arrest at sa kaso ng Section 11 but silang pagupot sa legal nga droga sa dalom sa criminal case number 178727 ini ginisupa sa tong Hulyo 16 2019 kinpermahan ni Honorable Judge Domingo L. Casipri Jr. ang assisting judge sa Regional Trial Court Branch 68 PD Monfort North Dumangas sa syudad naman sang Iloilo. Ini may temporary piyansa para sa temporary ng kalwayan ng 200,000 pesos. Ini sa nadakpan na alas 10 kini nagitamang sang aga diri sa area sang Dalan San Juan hanggang 12 syudad naman sang Bacolod. Aksyon Eric Agsaton mga aksyon. Mga aksyon balita na tipon sang patrol. Punggit na mga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa batalya sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Good night, ka. May gabi dira sa kay Boy Manzano sang Bayawan City da monitor gid sa ato no sa Action Night Patrol program. Amaman si Justin Lanes Hog. Hi kay Tatay Rolando, Nanay Lucia from Norway. Kiss me goodbye, kiss me good night sa liwat pagin sinawaran ng Action Night Patrol program. Kita magkatakop temporaryo. Balik kita sa Martes buwas, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action Roger Cuti, Percival Vinamor. Of course, Action John Diaz. Action Papanik Siyong Tama, ito kapiluto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action Andy Pensor. Technical partner sa studio ay Broadcast Engineer na Lamar Madera. Backup Security Guard Tunog Panama, back-to-back Security Guard Campaner. Upod kay IT Expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talog sa Sambago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back-to-back Security Guard Rene Cordova. Sala sama Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang nyulagad ang kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasaring adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw gid makalipat antes magtulog. Magpangamuyo sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako. Dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balika, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,